Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer la chaîne-iw, ɛeslama-nwen i wid i yellan, i mreḥba yes-wen i wid i d-yernan d ijdiden. Ass-agi, ad wen-id-xedmeɣ la vidéo-agi, ad wen-id-sekneɣ amek ara tumbalim un gâteau d'anniversaire. Akken teẓram, tibwaḍin-nni spécial pour les gâteaux-agi d'anniversaire ɛlayen, ɣlayit mliḥ mliḥ. Et du coup, nekkini uɣeɣ-d snat les boîtes-nni la pâtisserie, akken i tettwalimt di la vidéo, snat, ça m'a coûté même pas 2 euros, 90 centimes i yiwet. Dagi ad kent-ǧǧeɣ ad twalimt la vidéo, i ad d-uɣaleɣ ɣur-kent, ur ttruḥumt ara mebɛid. Akken tettwalimt, tagi ad tt-kecmeɣ ɣer daxel. Ala akken tettwalimt. Safi, yiwet ad tt-kecmeɣ daxel tayeḍ nniḍen. Bac ad teṭṭef, dagini ad tt-ṭṭfeɣ s l'agrafeuse, neɣ ad s-txedmemt le scotch s daxel. Voilà, dagini ad tt-ṭṭfeɣ akk s l'agrafeuse, i ad d-uɣaleɣ ɣur-kent. Rriɣ agaṭu-inu ɣer daxel, i ad ɛeddiɣ daɣen ad t-id-ɣelqeɣ i lǧiha-agi nniḍen. Ha-t-an akken i tettwalim, agaṭu-nneɣ iprotégé daxel. Ha-t-an, et en même temps l'emballage ur ɣlay ara. Ha-t-an. Tura ad ɛeddiɣ ad s-xedmeɣ le film bac ad t-ɣummeɣ. Ha-tt-an la vidéo n wass-agi, xedmeɣ-awen-id juste, sya-awen-id ttakeɣ des astuces. Ssarameɣ d la vidéo i wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id, ur tettut ara s le like, s le partage. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt.